Perché sto qua, non so se ha chiamato. Metti davanti. Sì, davanti.